Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер, мин пазох пір кӧрігні пасчам, аның темазы, пу кӧрігнің ӧӧн сағызы мындағ. Ноға мин позымның чоохтанчатхан нимелерімні, парс киректерінеңер чізе чоохтанчатхан нимелерімні мин ізенчем пірдее ікінҷілебин ол кирек киліс пар. 100 процентке. 99,9 нимес, 99,99 андағ хайдағ-да, я, 100 процентке толып парар. А ол хайдағ сағыс? Ол сағыс мындағ: мин ӱгреніп аларым хайди даа ай сай тоғынарға 1 миллион салковай. Хайди даа ӱгреніп аларым ағаа. Ноға мин мында ікінҷілебинчем? Сірер кӧр кӧріңер, хайдағ минің ахча киректері, минің салтарлары, пастағы ба ікінҷі кӧріглер анда, плейлистті кӧр поларзар, ютубта пар. Я, анда мин пу парс чолы тіп анда ӱнетін салғам андағ плейлист, орыстап чоохтаза, я. Амды чоохтапчам, ноға киліс парар, ноға мин ӱгреніп алам ай сай 1 миллион тоғынарға, ноға мин ағаа пірдее ікінҷілебинчем. Пірдее ікінҷілебинчем. Сағыс мындағ, кӧріңер, ол прай ниме палғалыстығ нименең, кізі сағызынаң. Хайдағ даа ниме пу чир ӱстӱнде пӱтче кізі сағызынаң. Сағыстаң пасха пірдее ниме чоғыл. Пірдее ниме чоғыл сағыстаң пасха. Мында мин сағынчам, пірдеезі ікінҷілебинче, пірдеезі ікінҷілепче, пір сағыстаң пасха прай ниме пӱтче тіп, прай ниме сағыстаң тастыхти пӱтче тіп, чох. Прай ниме пӱтче кізі сағызынаң. Мин чоохтапчам, кізі позының чолын, чуртазын пӱдірче сағыс хоостыра. Кізі сағыс чох чолын пӱдірбинче. Иди аңнар ла чуртапчалар. Сағыс чох чолларын пӱдірбинчелер, аңнар иди чуртапчалар. Кізі чуртапча сағыс хоостыра. Ам сағыс мындағ пар. Хайдағ сағыстар кізілернің одырчалар. Мындағ сағыс. А, синнең киліспес, 60 часха читіре чуртап полғазың, тістерің хорсах, я. А синің тістеріңе дее ахча читпинче, чон алнында махтанчазың, я, ну, аланҷа ла нимелер чоохтанчазың, эй, син ниме чарабаанзың. 60 часха читіп, пірдее ниме тоғын полбаан кізі хайди кинетін пір чылға миллионер пол поларча. Сині тігі психушкалар туразар апар саларға кирек. Ол пір сағыс. Ну, мында ағаа нинҷе дее нимелер хозыл поларға чарир, пасхазы чоғыл, ол сағыс. Кізінің андағ сағыс. А мин одырчам, сағынчам. А чир ӱстӱнде пайларның аразында 60 часта пайаан кізілернің саны нинҷе полҷаң на? Мин кӧрібіскем интернетте, толдыралар. Мин тібеспін, чӱзернең, олар муңарлап. Кӧрібіскем, 60 часынаң олар миллионер пол полғаннар. Идӧк мин чіли хайран постары. Хайран постары мин чіли иреленгеннер, чуртас тооза, ну, ниме анда, пӱдірежектенгеннер, полғаннар, полғаннар. Пір муң азыр мин хахха парғам, кӧр, мин ам чоохтабаспын кізілернің нимелерін. Соонаң мин ол нимелерді кӧзіттім. Кемнер хайди 60 частығда пастап, хайдағ-да киректі бизнес азып, миллионерлер пол полғаннар. Толдыра андағ кӧрімнер. И мин сағынчам, а мин оларның нимезіне хомайзым. Олар же иди сағыс пӱдір полғаннар, я. И ол сағысха одырыбысханнар. И пол полғаннар миллионерлер, ахча саринаң. Ол пір ниме. Ам ікінҷі ниме. Піреелер тіпчелер, а, синнең киліспес. Киліспес синнең. Пір чыл пазынаң киліспес. Мин пілчем, минің пір чыл пазынаң киліс парар. А, киліспес синнең, ну, деді, ну, сылтағлар кӧп. Ам кӧріңер, киліспес. Ол сӧсті ал полар. Синнең киліспес. Вот. Сибдей, синнең киліспес анда пір миллионер, пір ай сай миллион тоғынарға. Киліспес, Сибдей. Ам кӧріңер, ноо ниме кізінің чуртаста вообще киліспеен. Ал полалар киліспес теманы. Ам кӧріңер, піс прайзыбыс ӱгренгебіс школада. Прайзыбыс школада ӱгренгебіс. Ӱгренгебіс, кӧріңер, ӱгренгебіс англия тілін. Ам сірер анализ ит кӧріңер, хынығ. Нинҷе кізі школада ӱгреніп, чоохтанарға ӱгреніп алған англия тілінең школада. Пис класстаң сығара піс ӱгренгебіс 10 классха читіре мин, я, ам 11 классха читіре. Кем англия тілінең матлама чоохтанча школа соонаң? Кемнең киліс парған мағат чоохтанарға? Нинҷе процент санабызыңар? Минің классымда англия тілінең пір бе ікі кізі чоохтанча, пір кізі ӱнетін ӱгренген осхас. Мин сынап чоохтазам, сағысха тартып одырзам, пір ле кізі, от 21 кізінің, пір ле кізінің киліс парған англия тілінең хайдағ-да ниме ӱгреніп аларға. И то ол соонаң англий тілінең тастап, ит садине кірібіскен. Я. Ам кӧріңер, пісті ӱгреткен ноо-да ӱгретчі англия тілінең, аның тоғызы киліскен ме, а чох па? Киліспеен. Ол чал ахчазын алған, а результат хайдағ? Результат ноль. Ол англия ӱгретчізі 25 кізідең 5 чыл аразына пірдеезін ӱгрет полбаан англий тілінең чоохтазарға. Пірдеезін. Аның киліспеен. Аны исчезер ол мына. Киліспеен аның. Сала-сула, my name is Сибдей, London is the capital, Great Britain. Минің англий тілін пілізім, я. А пу киліскен, киліспеен пу. Вот киліспеен, кізінің сағызы иди сағынча, киліспеен. Ам алыбыстар математиктерді, математика ӱгретчізін. Кем чуртас, кем школа соонаң математика пілізінең толдыра синің тузаланча алгебраический формулаларды, пӧзік математиканы алыбыс, я, высшая математика. Математиканы кем тузаланча чахсы пілче ол формулаларды? Пірдеезі пілбинче, вот миннең хада ӱгренгеннердең мин пілбинчем, пістің высшая математиканың школазында пірдеезі ӱгренмеен, пірдеезінің чоғыл андағ пілістер. Ну, так, математика ӱгретчізі амох чойланмасха. Минің клазымда математика ӱгретчізі, а что пірдеезі пілбинчем, чойланмассың. Че, хайдағ результат математиктің кӧріп поларзың. 25 кізідең, ну, пір-ікі ползын математиканы мағат пілчең. Ну, ӱс кізі максимум, я. Кӧбізінің ол математиктің тоғызы киліспеен, киліскен ме? 2-3, 1-2 процент ла результат. 2-3, ну, 5 процент ползын. Ну, киліспеен аның пасхазын 95 проценті ӱгрет поларға киліспеен, математиктің киліспеен аның. Пістің класста прайзын математиктер ит поларға. Киліспеен математик, хайран пістің математиктер. Сірер чуртас тооза чуртап салғазар. Сірернің чолларыңны пасхан кізі пір-ікі ле. Киліспинче сірернің нимелерің. Ам ол биологияны. Так, биологияны пістің класста биологтың пілістерін. Вот минің биологияның клетка ниме тізең, минің ізімде пірдее ниме чоғыл. Пістің нинҷе биолог, химик, пістің биологтар, имҷілер пір, так, хай пірезінің пілістері пір, пір-ікі кізінің. И пазох биологтың тоғызы киліспеен, ноға, а кӧбізі биологтың пілістері чоғыл. Чоғыл биологияның мындағ толдыра пілістер. Сағыстаң сыхлап парғаннар. Киліскен биолог. Так, киліспеен биологтың ӱгреткені, прайзы ундуғлап салғаннар, нимедір ол, а химия, так, сағам андағох. А музыка ӱгретчізі, Сибдей чалғызы аны класста, я, музыканың кӧмес айғасхан, и то Сибдей музыканың чолына толдыра кірбеен. Да киліспеен музыканың ӱгренчеткен кізінің нимелері, я, тоғызы, нулевой результат. И киліспеен. Вот пу, вот, кӧріңер, киліспеен. А синің киліспес ахча тоғынарға. Киліспес, Сибдей. Ноға? Да потому что кӧбізінің киліспеен. Сизінчезер бе? Киліспеен кӧбізінің. Ам киліскен кӧр поларзар. Хайди кізінің киліс парча. Кізі ӱгренген, ӱгренген, я, ам филологияға мин кірібістім, нимеге. А мин чоохтапчам, хайди киліс парча. Ам киліспеенін піс ам піліп алдыбыс. Ну, толдыра ниме киліспинче пістің, я. Ам киліс парған. Пістің школада кружок, литературный кружокка чӧрген кізілернің аразында, так, пістің класстың ікі ле кізі полған. Ікі ле кізі. 25 кізідең мин чалғызаан айғасхам. Ну, училищеге кір полғам, анаң хайди-да литературный айғас. Минің ноо ниме киліс парған. Минің киліс парған. Чалғызаан 25 кізінің аразында пас саларға кибелістіг роман. Минің ол киліс парған. Ну, пасхазының киліспеен, конечно, кибелістіг романнар пазарға. Ну, блин, ол киліспинче оларның пазарға. Ну, я, ну, киліспеен, ну, хайди тізең. Ну, киліспес ӧрет, ну, минің талантым чоғыл. Олар тіпчелер, мин чайалбаам, а мин дее чайалбаам. Вот чайалар Худайдаң пірдее ниме, вот, кізі Худайдаң мис пиріп пар, я, ну, аны же толдырарға кирек. А дальше навыки, я. Овладеть навыками надо, орыстап чоохтаза. Кізі чылғызын же ӧскірер кирек. Минің ноға киліс парған. Так мин анаң пасха нимені толдыразын айғаспаам. Мин анаң айғасхам. Ам кӧріңер. Кізі, мин пілчем, ам профессорларны алып, пістің класста кемнер хайдағ нименең айғасчалар. Пірсі имҷі, чуртас тооза тоғынған, 60 час ӱр ниместе, 20 февральда таныхтапча, аның ноо ниме киліс парған. Так ол имҷі полча, кізілерді имнепче, аның киліс парған. Ам пасхазы идӧк тіс имҷізі полча, тіс кирегін айғас, идӧк аның киліс парған. Аның туразы, я, пар, машина чахтар анда, я. Анаң полған на кізінің киліс парча, ноо нименең ол айғасча, кем-то Тура пӱдірин айғас, анаң киліс парған, тура пӱдіриннің оңнап аларға хайди ол пілче, я, хайди ол киректең. Тура пӱдірин даа анаң киліс парған. А мин киліспеем тура пӱдіринде. Киліспеем, чох, мин алғызым, вообще тупойзым. Минің тура пӱдіринде пірдеен ниме киліспеем. Мин кӧп нимеде пірдеен ниме киліспеем. Мин даже чиҷең ниме ит полбинчам. Мин киліспеем анда. Ну, а мин алғызым же. Киліспеем минің. И сағаа хайдағ ахча кирек анда. А хайдағ пасхазы? Вообще пасхазы чоғыл. И хаҷан кізілер тіпчезілер: «А синің миллионер поларға киліспес». Ол ниме теені? Так, ну, минің кӧп ниме киліспеен, математик поларға киліспеен минің, потому что мин аннаң айғаспаам. А кізі айғас сыхса, идӧк результат андағ ол, хайди тигі, саннар чозағы, алай закон цифр, закон Парето тіпчелер анда, аймах пасха нимелер, ол тоғынча. Кізі айғас сыхса, кізі миллион салковай ай сай тоғынарға пӧгін салза, анаң киліс парча. Ноға киліспин полбинча. Кізі пӧгінче хайди тоғыс таап аларға. Киліс парча прайзының тоғыс таап аларға. Кемге-де киліс парча 30 000, ол ӱзін сағынча. Ағаа читкіҷе ӱзін. А мин анаң же артых, ӱгрен, хыйғам читпинче 30 000 салковайдаң артых тоғынарға. Ну, мағаа иди дее чарир. Ну, я, и парып чалармын, и киліс парча анаң чаланарға 30 000-ға. Прайзының киліс парча чаланарға, прайзының, киліспеен кізінің чоғыл. Ну, кем-де совсем андағ даже бомжтар чӧрчелер, оларның тоже киліс парча чиис таап аларға. Киліс пол парча. Олар, я, пір, ікі, ӱс кӱн пазынаң ӧл парбинчалар, киліс парчалар, анда-мында теер чӧрчелер, халас нимелер, оларның киліс парча чуртирға. Киліс парча, кӧріңер. Идӧк миллионерлернің пір дее пасхазы чоғыл. Аннаңар даа ікінҷілебин чоохтапчам. Мин пір чыл пазынаң миллионер пол, ай сай 1 миллион тоғынам, минің киліс парар. Мин пілчем аны, ноға кізі ит сыхса, прай ниме киліс парча. Итпезе, пір дее ниме киліспинче. Аннаңар, хаҷан кем дее, хайда даа миллионер поларым тіп, аны чоохтан сыхты, а сірер тіпчезер: «А сірернің киліспес». Минің пір саринаң, ноға мин кӱлімзіреп ала чоохтанчам. Ну, потому что иди кізі сағынча, синің киліспес, я. А мин сағынчам, минің килізер. И мин киліспес кізілернің сағыстарын истем. Мин оларның сағыстарын испинчем. Олар хулах чӱнчелер дее, чунған хулах арылып парча, я. А олар мағаа хайди тіпчелер. Олар мағаа, мин оларды алғыстабызарға, прайзын сағынчам, прайзын алғыстабызарға сағынчам, кем тіпче: «Сибде синің киліспес миллионер поларға. А миллиардер поларға тем более киліспес. А триллион, то, син хайди артых ниме сағынчазың. Триллионер поларға, я, чох, артых ниме сағынчазың Сибде. Чарабас иди сағын. Ой, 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 ой. Сірернең хада полған Сибдей Том, миллионер поларға полған кізінің килізер, айғас сыхсар. Кемнің-де 1 чыл пазынаң, кемнің-де 2 чыл пазынаң, кемнің-де 5 чыл пазынаң, кемнің-де 10 чыл пазынаң чолдаң сыхпазар. Килізер прайзының, кем миллионер поларға сағынча. Мин позымның ікінҷілебинчем, минің килізер.